Baik, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baik, sekarang kita lanjut ke chapter 1 bagian power. Oke, di sini kita spawn machine. Tunggu untuk IP-nya keluar. Ini IP-nya. Baik, di sini ada pertanyaan pertama, what is the three letter acronym? FTF, FTF2, file, transfer protocol. Oke, tujuannya buat communication model use activity use speaking. Komunikasinya itu client server model. Okay. What is the name of one popular UI FTP program? Di sini akhirannya A ya. Coba kita search saja. Oh, ini ada file juga. Kita coba file isi benar. Lalu switch for the activity active on usually. Jadi port untuk FTP itu apa gitu. Di sini kita coba. Sini kita ping terlebih dahulu. Coba ping 10.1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 .
Ctrl C untuk memperhatikan berikutnya kita gunakan net 168 untuk 18. Lalu prosesnya selesai. Ini ada yang port yang terbuka 21 TCP. Coba kita lihat, sepertinya portnya itu kita coba isi 21 TCP. Oke, jawabannya benar. Lalu berikutnya, what acronym use the secure version of FTP? Secure keamanan dari FTP. Kita tambahkan S saja di depannya, FTP. Okay. What is the command we can use the push connection to target? Seperti biasa, seperti tadi kita sudah tes. Itu ping. Oke, lalu from your scan what version FTP running? Berarti misalnya versi FTP nya
kita lihat di sini versinya ini nih, PSRTPD si 3. Ya benar. Kamu jelaskan what your OS is running on the target. OS di target itu service info OS-nya yaitu Unix. Lalu kita submit rootnya sini. Nanti kalau tadi telnet, sekarang berarti FTP. Kita FTP lalu IP-nya 110.129.168.18. Nah di sini kita login dengan anonymous, FTP anonymous. Oke, di sini kita lihat dulu. Di sini ada file. Di sini kita ambil file-nya dengan menekan dia file.txt. Dan sudah selesai. Sini kita akses saja. Sini kita coba ls. Nah ini ada flag. Di sini kita set cat flag.txt. Oke, ini flag-nya kita kopikan. Selesai di sini. Berhasil. Nah, screenshot terlebih dahulu. Oke, sekian dari saya untuk mencin phone. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.